ದಿವಿರಾಜ ಗಡುಗ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕುರವ್ವ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಗೆ ಅದಾಹಮ ಕುರುಂತಂ ಹೋತೆವಮ ಬೆಲ್ ಐಕನ್ನ ಫಿತ್ತವಾದವ್ವ فجر التاريخ السلام عليكم علي عبد الله ميريش بدل كلي فجر تاري مثل سلاغ بروجرام كايكو هذا مثل سلاغ ريغ بروجرام نمونيرو أرجون من فشافة أصحاب الكهف نوتكف باغا ميهونغ باهك بروجرام كوريا غستباني الشيخ عبد الله جميل هذا كيرت قرآنغا كهف باغا ميهونغ باهك وارد فوا سورة وسوني ميهونغ نمون ننديفا مي سورة بلايرو مي سورة مايكما مدو حديث تفس وارد فاوي هذا مي عبرت تري واهك فشمو قطن علون دنوالاني الأستاذ موسى أنور هذا سورة الكهف نوارون آياتها ما الله سبحانه وتعالى وهي كربا فتي وكذلك باسناهم يتسالوا بينهم قال قائل منهم كم لبستم قالوا لبسنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبستم فبعثوا وحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا مياتك معناكي එපදෙන් දිමරස්කලංගේ මීහුන් නිදින් හේලබ්වා අලුම් ෆොනොවීම එයි එමීහුන්ගේ එක කොනෙකක සුවාලු කුරුමෂේ එමීහුන් කුර බුනි මීහක් බොන්නේ තෙබෑම මිතාංගා තිබී කිත දුවහොයියේ එමීහුන් බොන්නේ තිමම්මෙන් තිබී එද්දුව හොනුවත දුවහෙක්ගේ බයිග්ගේ එමීහුන් බොන්නේ තෙබෑමෙන් තිබී මුද්දත දෙනොඩගතුම් බොඩි තෙබෑමීහුන් ගරස්කලංගේ ෆහ තෙබෑමීහුන් මිෆයසා හිෆාගෙන් තෙබෑමීහුන් කුර එකකු රෂ්තරිය ෆොනුව බලාෂේ එමීහුක එම්රංගල හලාලු කානාය බලාෆා හොෂකමේ আদি එමීහක එයින් කායත් කොළ තිබෑ මීහුන්න ගෙන්න හොෂකමේ আদি එමීහක රක්කාතිරකමායක මඩමාතිරුවේ උලේ හොෂකමේ අද එබ්බස් මීහක තෙබෑ මීහුන්ගේ ખબරු එගොන්න දීගනුවානේ අද මේ යවමන් අබාද යොම් මියාතක තෆ්සීරුගා මොහම්මද් මුතල්ලි අෂාරා වේදාලවනි එස්වන්නටක මේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි zamaන් හොට්ටුවාෆාකම එදවස්වර මිහුන් තිබි zamanuම් බේරුගාකම නිදීග සබු එමීහුන්න බගුතු හිඟාදිය ගොයි නේගේකම එමීහුන් නිදින් හේල්මෆහු එබ්බේ කනෙබ්බේක බෙලමුම් වෙස් එබ්බස් තෆාත් කමෙන් ආස්ෆා නවාති එමීහුන් තිබි කුරින් වෙස් තිබි ජුවාන් කම්මතීග එමීහුන්ගේ මූණතක හෂගන්තක වෙස් එබස් කාලි බදලෙන් ආස්ෆා නෙක්කම එහෙන්කම එමීහුන්න හී කුරේෆාවති එමීහුන්න නිදිෆා තිබි මදු වගුතු කොලගාකම අද කි කුරානෝගා බයන් කරවබාෆාවා සාලිහ් අලාමිදුගා ස්කන්තත හිඟාදී එපදගතක කි قرونك من الله سبحانه وتعالى وهي ربا فتي أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم ميم قرأ سورة 250 نوبنايا ಮಾಣಕಿ ನುವತ ಮಚ್ಚಂಗೊಫು ದಶಲ್ಲ ಬೆಟ್ಟಿ ಹಲಾಕುವ ವೀರಾನಫಾವ ರಶಗೆ ಕಾರಿನ್ ದೀತಿ ಹುವಫೆನುಂದು ಅಳ ಬಯಾಂಕುರಿ ಮಿಸಾಲುಗ ಮಚ್ಚ ಕಲೆಗ್ಫಾನು ನುವಿಸ್ ನಮುಹಿಯೆ ಏನ ಬುಣ್ಯೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಮಿರ ಮಿಗತುಗ ಮತಿನ್ ವೀರಾನ ಉಮಫಹು ಅಲುಂ ಆಬಾದ್ ಕುರವ್ವ ದಿರುವ್ವ ಲಬ್ಬಾಫಾನಿ ಕೊಂಗರಕ್ ವಾವೆ ದೆನ್ එකමුಗ ಹಗೀಗನ್ ಏನ ವಿಸ್ನಾ ದೇವಮಟ್ಟಕ ಏಳ ಎತ ಸತೇಕ ಹರೆ ಬಂದೆ ಮರುಫಾವ ಹಾಲತೆಗ್ಗ ಬೇಬೇತಿ ಏನ ಹುವಫೆನುಗ ದೆಕ್ಕವೀಮೆ ದೆನ್ ಯಫಹುಗ ದಿರುವ್ವ ನೆಂಗವೀಮೆ ಏನ ಎಕಲಾಂಗ ವಹಿ ಕುರವ್ವಿಯೆ ಇಬ ಮರುವೆಜ್ಜ ಮೀಹೆಗ್ಗ ಹಾಲತುಗ ತಿಯೋತಿ ಕಿಹಾ ದುವಹೆ ಬಂದೆನ್ ಹೆಯ್ಯೆ ಏಳ ಬುಣ್ಯೆ ಅಳುವತಿ ಎದ್ದುವ ಹೊನುವತ ದುವಹೆಗ್ಗೆ ಬ್ಯಾಕುಳ ಬೈಗ್ಗೆ ಹಿಂದಿಕೊಳೆಗ್ಗೈ ಎ ಸಾಲಿಹ ಅಳು ಉಣುನು ಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವತಾಲ ಅಜಾಬ್ ಫೊನೋವಿ ಎನ್ನಮಸ್ ಏನ ಸಲಾಮ ಕುರವಿ එකලයන් කොදුම්මන්තකම දෙකේ මොකතුන් සතේ කහර මරෆාත් මෆෝ අලුන් එන දිරුවි එන අලුන් ෆොනොමෆෝ එන හේදකුර මුද්දතා බේකතුන් එකලයන් එන සුවාලු කරවි දිරුමුග හයාත වකමෆෝ එන හේදකුර මුද්දතා එන දෙන්නවි දුවහෙගේ බයිගේ සබකි එන හෂිගණන් එබ්බස්කයි බදලෙන් අස්ෆාවාති පෙනිෆා නවාති මම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හගීග බයන් කොද්දවා හම ඒ සූරතුක ෆහබාක බයන් කොෆානි قال بل لبست 100 عام فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر الى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر الى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير ಮಾಣಕಿ ಎಕಲಾಗೆ ವಹಿ ಕುರವಿಯೆ ಅದಿ ಕಿಯತ್ತ ಇಬೌತಿ ಎಸ್ಸತೆ ಕಹರು ಹಮವಂದನೆ ನಮೆಸ್ ಇಬ ಹಾಲತ ಬಂಗಿರು ಗೆನ ಇಬಗೆ ಕಾಬೋತಕ ದಿನಕನ್ දෙක බලාශ එතකතියක මච්ච බේතුවදී අහර්තෝගේ අසර කොෆෙන්නෙතේ අදි සවාරුගෙන් හිමාරවස් නිකන් දෙක බලාශ මිකන්ත තිමරස් කලයන් ඉබ දෙක්කවි මිකමුගා හිමිනිගම්බා ඉබ්‍ර මිස්තකුන්න බිස්නා දින මට්ටකේ අදි එකෂ්ටක වෙගෙන් දියගොයි දෙකේෂේ තිමරස් කලයන්ගේ මච්ච මස් අරුවා හමජස්සවාලි කොම්පදයකුන් හෙයේ දෙම් මිකමුගේ හගීගන් එයාලා සාෆෙගෙන් අහිඳ බුඤ්ඤ අහරෙන් දන්නමේ හමකෂරුන් අල්ලාහුයි හුරිහාකමගේ මච්ච ಬಾರ್ಲಿ ಬೊಡುಗೆಂ ಬಾರಸ್ ಕಲ್ಯಾಗೆ ಅದೆ ಮಿಫದ ಎತೆಂ ಎತೆ ಮಿಸಾಲ್ ತಕೆಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕೀರುತ್ ಕುರ್ಆನ್ಗ ಬಯಾನ್ ಕುರವಾಫವೆ ಮಿ ಹಮ
ekantattakum ibren hasil kurmattaka algonmen Allah med nuba he kurunta he nukurmattaka Allah subhanahu wa ta'ala kirut Quran wa hikra fani inna fi zalika la'ibratan lil albab ham kashor mifada kantatte ki buddhi gaholiweren hori ibretak kam gafude hagigatuga buddhi gaholiweren mi kantatte kon ibrel libgandani ashekh Ibrahim ade algonmen mi wahaka dakkani kaf baagage mihunge wahaka e mihun digu ninjaka fahu helewunima den e mihunge hituga ufeduna sualaka vi hagigatuga timam menna mi nidafa tibuni kita duhuto kita gadiruto bay mihun buni eba mihun nidafa tibi emme duhaka duhegge debakula ebbage anebbaku buni ei hama wara kuda kuda wagut kolege eba mihun nidafa tibi anebbaku buni mikantata denwadigen wani Allah subhanahu wa ta'ala mitaga muddatuga minwara medu bayanen hagigatuga nukureve ehen gotoka bunana mi bayan kurani tinsteka haru kamashe ei iruge harun hisab balafiya tinsteka hare den adi ituru nuwa haru ei handuge harun hisab balafiya tinsateka nuwa haru wa gotoshe ade kirt quranuge suratul kahf ge nawara wana ayatan alugon men balala mahinga balala eruga mi fennani wa kadhalika ba'athnahum litasaalu bainahum qala qa'ilun minhum kam labistum qalu labithna yawman aw ba'da yawm قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا مي سورة الكهف نوار ون آية مياتك معنيكي هم فدين تمن الله أميهم ندين هيلوا دنيا فنويمة نتيجة قطن أميهم إكاكونيكا سوالكم أميهم قترين بوني ميهك بني تيبا أميهن متا تبوني كتاد دوهوه emihun buni timammen mi tibewni eddo hunota duhegge bayegge den emihun egota ebbas bunye tiyaba mihunna mi tibewna muddate denwadigen wani tiyaba mihun heddevi kalange den tiyaba mihunge mi faasa hifagen tiyage tereng ekaku rashtere fonwa balashe emihe gos emme rangalu halalu kaanaye bala ein kaayete kole kale menagennashe adi emihe gos ulumun taketi genawma maatirikon ulen waane adi evves miheka tiyaba mihunge khabaru angadigen nuwane ade kaf baagaga mihun e nukungiru etanugawa fahaga nota atugawa fasata emihun nayagga nerewunu ei emihun atugawa hagege fahage gota wani emihun ulun zamanen einne engekama wani den ekak wata mi fasa dini den eba mihun eduni ena e rashak gos e fasa rangalu kaache gatuma adi efu madumatirikama eku eba mihu gatan emburi awman enang ingi ei faharega rasgefaana emihun tibitan ingen lashkarun fonuwagen eba mihun alun amburagen gos eba mihunna lashgefaanuge uguba difaaneti nota rashuge aniyaveri ahuluverinnan eba mihun tibitanen engidaneti faharega shirkuge magwes emihunnan ikhtiyar kuren jihidaneti nota ekan ikhtiyar nukurumun rajam kofaaneti nuni marala faaneti mikala huriha kamaka meduga emihun hagegatuga visni ade miyatun angadeni kafbagaga mihun duniya fonuvun ei karamatege gotuga wegenda kameka eba mihun digu muddataka nida helewene goin Allah subhanahu wa taala medweri korvi den emihun amille miswal kurani ehen emihun etibun muddataka meduga eba mihun visnuni ma digu muddaten hagegatuga nuwakama migmane ki etake re duwa wege nodakaman emihunna visnune sabaki ebami hohola wani hendunu kamuga emihunna faha kurawne adi nidafa helewuni haviruge wagutigga kan emihunna faha kurawne algon men kurimes ishare kurin emihun fatiuge wagutuga rashun nukumegen dia awahaka ehmima emihun burani emme duhegge mita mitibuni ekamaku iru ara mi fa wuma ekuga bunweni baaduhuge emihunna tibuni emme fon anibbeku buni Allah taala mige moluge timammenna tibunu muddataka akandata mi denwadigen wani ehme mi ilhame hagegatuga mikam migotuga wegendiu dem visnuni eta tibi muddaten hagegatuga balalum ei rangalu kamekkamashe nunnama den emihun visni etaga emihun kitame kuda muddate gatibikamuga vies helewma akiga vi ihsase den e visnuni ei emihun atuga hutte jahafa hori fasa e fasa difa insana beenuwa ekkameke kaabo ulun hema halalu kaabotake hodumashe den emihunge visnuman ei den algon me mi wahaka dakka ayatuga azka mi bas ilmerin faha kure degotaka maana kurevekama furutama gotaki emme miru kaachige wahaka mitaga meshare kureveni
ei halalu kaichekavun den faharega bay mihunge mi bununtawga mi halal nuun ecchivis faharega miheka mirweda aneka malgon me muslimunna halal nuun echisaki mirwechi kamuga vegenne nuwane devana maaneki azka ega maaneki ginavume migeteren furatama goy sahhakaman ilmerin dalil kure sabaki halal taket kaawlu masha solih amal kurma mu'minunnan Allah subhanahu wa ta'ala wani amur kurawafe angawafa wani adi miwahaka itura rasulunna ves amur kurawa angawafe Allah wahi kurawani ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan mi suratul mu'minun ge fansas evwana aya miyatuga maaneki e rasulunne halal rangalu taketin tiyaba mihun farikuluwa ulwashe adi hew kantatta kurwashe ehen ayatega Allah angawani qad aflaha man tazakka mi suratul alage sadawana ay maaneki timage nafsu iman kam zinako tahir wegen fi miha hama kashwarum wes nasib libigen fi ehen ayatega Allah angawani ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum e iman vejje mistakunne Allah devvi halal rangalu taketi tiyaba mihun kaawleshe adives ehen ayatega Allah wahi kurawani fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba rahma mi suratul kahf ge addiha evvanaye miyatuge maaneki vima aharemen edeni ebamihunge vereskalange ekujjaage badaluga huriha gotakumme evvura rangalu ulummati tahiru adi rahmu bodu hewlafa firihen dariyaku edama firinna devume ehvema iswedi ayatakun az-zaka maanakurani faafatakun tahiruma nota faafatakun salamevuma ehem vima ezwanunge hala mikama gulun eba hurikan algon menna war rangala dehave ei taqwa venikamge wahaka mitaga mi ishare kuraveni adi migoy khiyar kurmakama mitaga mi gowale veni adi ham egotan eba mihunge eduma eba mihunge keuma fera tohirwan jihene kama vesmeni bayin elmeren vidalwani e zamanuga erasuga mu'minunge bayaku foruwigen ule adi kafirun wes erasuga uleye mibamihun beenumegen uleni kafarunge keun duko mu'minunge kaabotaketi hodashe ade ebamihun beenumwani ekan ei miyayatuga mishare kura azka taamannaki rangalu kaabotakecche ehen riwayatega wani erasuga ahlu kitabina majusim wes ulekamashe ennames mikankamge ilmu mola denewadigen wani man Allah subhanahu wa ta'ala dem miyatuga ishare kurani falyatikum birizqin minhu ein khana kalemenna gennashe ade khane etkole gennashe min dehavani ebamihunge zahidukama waraverikan adi erasha wadeulumuga tiyabamihun rakkatiri wegen uleshe ei miharu Allah subhanahu wa ta'ala tiyabamihun salamek kurawa fawati adi erwes ebamihun hikoramun dei ebamihun niduni duwahe nuwata duwahege bayega kamga nuwata duhaka anedduhuge ebbaga kamga ebamihun eggotaka wes ihsase nukureve tinsateke vure gina haru nidunu kamaka eggotaka wes tinsateke vure gina haru nidifa baykan ebamihun vejjekaman ebamihun nake ihsase nukure ebamihunge dawle tafatu marhalataka badalfa waanakamge ihsasen ebamihun nakashe nukure ehinkama waanama rang onnani mulin badalfa adi etaga ule mihun weswani hagegatuga eru badalfa adi ebamihun ulunu qarunuge mihun weswani netive gosfa mීවස අනුවන් මේ විස්නාය ජෙහෙකමේ තෆාතු zamanan anneru tafatu goggota tantam badalwe tantanuge imare kurmuge gottewes badalwe gengule fasaves badalwe mihunge khiyala fikura kandattaves badalwe gen daane ehme me usulun emihun ulunu tanan wani ekahala badawtaken asa adi mulin ehem bayaku miharu eta ulemun daakan ei faha kuren jehekam mulin abekan e bayaku waane ade kahbagaga mihun kore mimiha diumun ena rashuge mihun inkaru kuri ena wes emihun kore ekakwes nudane adi erashuge mihun wes ena nudane adi deke emmem wes ajab hayram ve antaris wegen balani ena ge sifayaki biratte sifayaka wati ena ge hashiganuge feram wes biratte adi ena gengunu fasa wes emihun nawi biratte echeka buneveni den eba mihun e hifagen di eba mihunge veriya gatashe sobaki enaya medu eba mihun birwetiume mi fasa hifagen a mihaya meduga eba mihun birwetiwiye emihun hikuri e jasus ekamge faharega ena eba mihun gellume difanekamge emihun hikuriye ehem bunumega wani den ena duwe fila rakkave ena ge kwene gata hohala dosha diye kamashe numata ena e khabartan etati mihunna kiyadiniye den eba mihunna ku etanan ade hohala dekkuma meena diyeye den etana diyuma fahu hohala waniye ade efo hohala ga tibi ekwerina
nan enaga wahaka bayan kuriye adi miba mihuna nidunu muddatu wes ena ehalatuga bayan kuriye den eba mihuna visnuni ekamaki Allah minwar kurave kamekamga buneveni den anika eba mihun nidam feshiye nuwata eha hisabun eba mihun marwegen diye ade mi ayatuge wahaka dakkamun ilmerin faha kurawani Allah subhanahu wa ta'ala eba mihuna nidin helewena goen irada kurawwa eba mihuna helewuni iruga algon menna mi duniye matiga mi ihsas wani nidin helewuni misalaka algon hendunu nidafa hendunuge wagutegga nidafa ko mesiraku helewuni den gadi balalim wefahori wagute ihsas kolla miwi degadire e zamanuga gadiyen evsechennen emihun hamekan iruge alikamum mi ihsas vi den emihun balalan huri emihunge halat e halatuga nete evves kahala badalen asa emme kudaminu hashiganuga huri istatteves nete digu efe adi emihunge niyafatives nete digu efe adi emihunge feramegga nete tekkameves evves kahala asareves nete emihun eta tinsate kaharu tibikamuge evves kahala asare ehem vima emihun minhek fonuwiye emihun atugu huri rihige fasa difa kaabo take digatuman ei insani tabiyate mi bandu hakan ihsasun ehwima den emihun nan emme boda beenuwi avaha kaichin hodashe e kaichin hodan fonuyeru semihun khabardar kuriye rashak gos ulumuga kaabotake digatumuga mis mihun nufeni ulumasha rakkatirwegen ulumasha jabbar rasgefana filagen ulumasha e rasgefanu atula fiya den aharmen anikas budan alukan kuren jihidanekama adi ege sababun aharmen warabodeti gelluntake kurimati vedanekama ehme mihuri hakama rakkatirwegen huriye ena diyei diuma fahuga ena gos mi dirham ena gendiya dirham dakkalima ecche gatu mattaka dakkalima e ecchi vikkan hori miha hayran ve antari segenne diyei hagigatuga ene mi fennu dirhamaki ene ma ajabukam bodo ecche kashevi ehmi ma kulleka mina hiten eriye emihunga gaisorashede mi wahaka angane den e wahaka ene engengima e gaisor enage mi uskufunna gissi sunna akiga mi kahfa hame diuma nota mi hohalaya hame diumattaka nukutiye den nukuwa furuta meenaya baddaluko meenaya wahaka dakkafa ege fahun den hohalaya hame diye den emihunna wahaka dakka emihunna edima kandattan ulum filwa hedumun ene visnuniye mi Allah subhanahu wa ta'ala ge matweri hikmate wa kameke ehwima emihun megotuga nidin helewene goen wegen diun ei hagegatuga algon menna duniye matiga dakka devviye hagegatuga giyamataki evve shakke neti vaanekamakama insanun alun diruvvenekama mikankam mi engen diye ehwima emihun tinsate ketan aharege fahum mikan emihunna waanego medveri ko devvi devvun ei mi usulum wegen diye kameke ehem wegenne ميغ فهاتو آياتوغا الله وحي كربني إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذن أبدا maaneki erashuge mihun tiyaba mihunge macca faalu wejjanama galun tala kaleme marafane nota emihunge deena kaleme waddafane ehem wejjanama kaleme duhak wes nudinnawane migota mi ayatuga mi bayan korvi mi usuluge matin rakkatirwuman e eka kwanekaka din nasihatuge wahaka bayan korumge gotunne ade shakkinne alunume mi harwes alunumenge kaabotake chametu visnange bejehe sawbaki haram take dikabe ole mihunnaki eba mihunge dua tabes ijab nu kurevene bayan adi emihunnan huri emma awlakam bortanaki naraka kamga asma nabiyya sallallahu alaihi wasallam angwafawe emima agunme miharwes adi mega fahumwes huriga abadus duniya gole muslimun balan jehene emihunge kaaba takechki halal gotuga hodagen ka takekamga adi botakechki allah mi huddakura bahwa takekamga hada emima agun danwani agun menna mihar kan as gina faharan egotaka sitakan nara agun menna mikeve takechki kongotakun kihine lifawa takechkama agun mi hodani kongotakun kan mi hagigatu agun visna je kantatake ekid rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani emme awlakam bodi haram gotuga hoda ekatake tin oferifa honna hashiganda emme awlakam burtanaki narake mi agun visna je kam kaun danwan al ustaz musa anwar nawarona ayata agun balalar mufassir medaloni mi hohala bani hindunuga kama adi mi diwana fara holaen mi fonovi duwale manage mi diwana fara Allah subhanahu wa ta'ala dunya fonovi duwale ko fahaw to kama emi hunan heleonur irosani ehmege mi boni timammen hede kuri eddo huwe yafo roseta fenum boni timammen ai tumanti duwale ge bakule ebbe den hinduga emi hun ebbe gane bagwani qalu rabbukum alam bima labistum tebami hun ehola gati muddat emme boda danugunu bani may Allah subhanahu wa ta'ala mikamuga bagut heda kurum badaluga miyavre ma faada honi kamakamedu wahadekum marangalwane sabaki aharu miti warboda bandwa fa demek ibrahim shara korwi den
ek fahoga emihum rani fabasu ahadakum biwarikum hadhihi ila almadina manaki te bamihum gateri mihaku rihiga mi fafsatan hifaga rashteriya dashe adi emmenangol emme furiham kati kaabotake timanmena genesteshe adi te bamihum rashteriya wadiulumuga adi kaabotake gadumu kurim balagen bisnagen uleshe kalemen ule kan egenama emihum kalemen qatul kurma tayyaru hiloka kalemen deenum berukurma masek kurane kalemen deen do kolla finama duhakwe salamati nuwane adi kit rasulullah sahabin gaterin ubad ibn samit زوانت بہوڑا زیارہ کربی کما اصحابم فی القرآن الکریم گا عادل عبد الحلیم بیان کرو بافوے اینا فتوگا بیان کرو بافونے ابو بکر صدیق رومنگ رسگفان اریہ رسول گوتوگا ادی دین گوالے بما عباد بن صامت فونویے ای شام کرا حجاز کرا گا دمدگا سرحد دکے رقیم فوربد میہوری یہوڑا لیفاوا لیونتکنا دی ہودنتک گوتوگا یہوڑا صلاح الدین ایوبی وس زیارہ کربیے ادی ہمیا کو عمر بن خطاب خلیفہ کمگا سعید بن عامر رضی اللہ عنہ لشکر مچ ور کربم فوگا شام کرا فونویے ای لشکر دترو کر مگمتی گا مگو اڑیگن دیے نمس ایرو ارما کو میہن مگو انگن دیے ایرو ایرو مسلمون نکومنی جبل الرقیم کاریاشے افربد فرمایا کو اکلیفان مانے کہ سعید بن عامر رضی اللہ عنہ میں تکبیر وداڑویے اکلیفان تکبیر وداڑم مسلم مس تکبیر کیے امیہن دنویے اے ابن عامر خلیفان فنوڈاکتی کونگچے تو اکلیفان وداڑویے تممن میادونی شام کرشے می جبل الرقیم یفو لشکر اہوڑا کاریہ گس نماز کریے ارے دین اون میں دمک میں جمیل اشارہ کری ہے می حالات تکتی کیموگے مسئلے بلالا حقیقت می اون میں میہار ور بسنن جہ موضوع ای اگون میں ابدس دکا واہ کے اللہ سبحانہ و تعالی اگون میں کرا دعات اجاب نکربا واہ ادے ابس فہرک اگون میں تریں ابس بیٹھک پسنا لے بیتو کی بکنتو اللہ سبحانہ و تعالی اگون میں کرا دعات تن اجاب نکربنی ادے کی رسول اللہ حدیث بس بڑے گوے میہا کھا کیومکی حرام کی چکمگا وانم امیہا لا ہدنتا کی حرام چکمگا وانم تو اینگ عمل کی حرام کانت تکمگا وانم کیننگے اینگ دعا اللہ سبحانہ و تعالی اجاب کربانی اد فرتم ہوریہا کمگیس اینمی اللہ سبحانہ و تعالی اگے امر فلم وردنی ودی فدم بدنونی اکلانگ حضرتوگا اینگ فا فسمنو تے کومس کم می پسیا کو دنو تو کومس کم میدوری کو دیوما اینے وفسیحت کے بما اینگو اگون من میں نبی انگوا فتی اگون من اکلانگ دن وائر اگون من එකලෑන්ග එංගේ මගුගා සාබිතුවේ තිබේ එකලෑන්ගේ දෙන්නෙවම එහෙනුනේ අගුමෙන් කුරා දුවා තකින් එකලෑන්ගේ ඉජාබෙන් නොකරබාන එයි එකලෑන්ගෙන් උරිදිෆ දින් අගුම මෙදන්නවනේ එකලෑන්ගේ දන්න මිසාලක එක මිසල් මේ කීවා කොදිම සොරගින්න ෆෙනේ අගුම මෙන්න මීහුන් ආස ටෙස්ට් ආස ජොහනීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මතින් හදාමනේ මේ අගුම තකරාරක දක්කා වහකේ ඒ කුරියකෙන් කොදින් හදානෙන්නුවේ මා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වඩිගම් බාකම ඒක මිසාලකි කණුමච්චන් අර දතුරත්තය දතුරුමතිය ගෙතිමි නවුගෙ තිබි මිහුන් මිසාල එමිහිම් බස් කණු ගදවෙගෙන් ආස දෙන් සලාම නුවාණෙන් හීවීම දෙන් එමිහුන් දන්නවනේ ලයි නංජයිතනා මින් හාදිහි ලනකුනන මින ශාකිරින් එමෙ ෆහවගොත් එමිහුන් බුණනි තිම්මම මිතනු සලාම එජ්ජකම ගානවා තිමන්නමකි තිමම්මෙන්නකි බරස්කලයක ශුක්‍රු වෙරිවා මිහුගතේ වානමෙ වා බේකම ගා වානමෙ හම එගොතන් ෆිරාන් වෙස් දෙන් එන සලාම නුවාණක ගුණීම දන්නවනේ මුසාෆාන වරස්කලයක තිමන්නම ඊමාම් වෙජ්ජීම තිමන්න ඊමාම් වෙජ්ජීම අද මීය නොන් කන්නේ කගොන්ෙන් ඊමාම් බම්බි ගොතකි නොත අගොන්ෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මේ දුවා දන්නම් ගොතකි අගොන්ෙන් හුරිහා අමල්තක එකලයාගේ එංගේ ගොත ખાලිස් කුර්ම ෆහෝගා දෙන් අගොන්ෙන් එකලයාගේ දෙන්නේම අගොන්ෙන්ගේ මුරාතන් එකලයාගේ ෆහි කොද්දබාන ඒකීත් කුර්ආන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හිකරබෆති වමන් යතකිල්ලාහ යජල් ලහු මඛරජා වයර්සුකු මින් හයිසු ලා යහතසිබ් වමන් යතවකල් අල්ලාහ් ෆහුව හස්බු ආද මීන් අගොන්ෙන් නෙගේ අගොන්ෙන්ගේ හුරිහා කන්තත්තක ගෙන්දම් බිගො මියතක අගොන්ෙන් ෂාර් බලාලායර් එන්කම අගොන් දුවා එකි අගොන්ෙන්නකි මේ ආයතක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අංගවා ෆද මින් කමුගා ලෙව්වුන් අද mi wahakam wes algun menna ingenda fadain zuanu wanjeheni kankama medu visna fikurko kandattaka jehilumen neti finikamen neti kerigen kankama kurmatla bayaka al-sheikh ibrahim ahmad miharu algun menge wahaka gossa oin hisabaki suratul kahf ge vihimana ayata hame mi ayatu ga allah wahi kurawani innahum in yadhharu alaykum yarjumukum أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذن أبدا مياتوغ مانيكي إرشوغ ميهون تيبا ميهونغ مچ فالو وجنما غالون تلا كلام مرافاني نوتا اميهونغ دينا كلام ودافاني اهم وجنما كلام دوها كوس نودينواني آد ميتاغ مي واهك دكيوني كاف باغاغ ميهون اميهون ندافا تبي ندمون هيلو مفهوغا اميهون දිය එමිහුන් තරේ මීහෙකු දියයි කුරින් නුකුන් රෂ එච්ච ගතුම ඒ දියුම ෆහුගා එමිහුන්න දිමාවි කන්දත්තවගේ වාහක එයින් කම දිමාවේ දාණකමන් එමිහුන් හීකුල කන්දත්තවගේ තරෙන් කමගේ වාහක එගොත මි ඛියාලෙගේ ගොත මිතාග මි වාහක මි
kirit qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala mi bayan kurawani emihunge khiyalu egotan hurikamuge macha ade kafarunge e qawmuge mihunna tiyaba mihun muslimun gotuga tibba fenijjenama adi tibitanen engijjenama galun tala marafane mi emme nurakatiri gatulege gotuga mi beleveni nunnama nuba bastagwa hadafane noda tiyaba mihun kafirukamuge maga gennane nunnama rajam koffane ade mi mu'minu firihenu nota kahbagage mihun etibe tanu nukume misrab jehi erasha dimaya ekamaku ege tereng ekaku mirasha dimaya mi misrab jehi ena devuniru ena ulunu zamane nun e zamanaki hagegatuga zamanwe soti badaluwefa tamwes oti badaluwefa en usulege gotum bunakawanya a tam badalume algon mi dannawa wahakeki hagegatuga mi e tan e oittanun ehentanaka diya hakenu ekamaku tanuge halatu badaluwegen diyun mistakunge muunumati badaluwejje mihun tibi halu wani badaluwefa mudata wani badaluwefa fasa wani badaluwefa den hagegatuga meenage atun e fenunu fasa fenunum weswi ajabakan adi meenayan etage manzaru fenumum weswi warabbodu ajabaka mikan miwi kinbaye enage hitan eri erriya idduwaluge wagutuga nunnama duwahegge kuda wagutukolegge terega miha bodu badalen atuwedane bawe ei enage hituga ufedunu suwalaki mi ajabaki mirashuge mihunna ves undagu kame korimati kurwe kame adi ei ajabe ves nune engusulakum balafiya hagigatu balafiya ajabe nune eta zamane ge fahun ene helevige mi adevuni rutanuge halatu muti badalu efa zaman badalu waru tanan anna badalu algon men neve sengene mige tinste ka haru kurin algon men tibi gota karnu medu algon men mitibi kiwes en usulakum balafiya algon menge mi qawma balafiya qawman aswa badawta min angade envim mi kankam mitagos algon men mi khiyaluga nota mi wahaka terega mi dakka deni den hagegatuga mi ayatuga mi ishare kurani emihunna ekankam fenigen emihunge hita koffane asaregge wahaka nota vedane gotegge wahaka ei bodu kame gota mi fenifam yoti hagegata balafiya den Allah subhanahu wa ta'ala mige fahatun ishare kurani emihunna den vegendiye gotuge wahaka kaf bagage mihunge wahaka mire miha sab medukandala yakwani irat kurbiya madama reves mi wahakage nunimi obayak badalumu medkuramu program record kuri Ashtu Hassan وشيلبي الشيخ عبد الله جميل وفدي اليد والسلام عليكم